Lamsogo haino hai tripri khorango khapon tripri ta khokte bukhurok norok sini thammelon nokmani hai khlaina sungtini kok salainai bobagra product ni kailabari ni kok no regai tamani bagai hinke sung social media ro sung kabang mano nugo bobagra no hamjak nai rok ni besingo bobagra ni bagai security nango mani kok rok tei bono hamjak nai rok ni bisingo no tamani bangai kaijagya mani kok no regai sungtini kisa kok salayana piaba obunsai sigang kaisa kok ongkha optihai nangmani kokrong sung hapang eba hayungni kokrong no khobui hatiwo waisa eba waini jora sung optihai kok salayo tei kubuni jora ke sung hapang eba hayungni koktuma rok no sung phunugui tei sawi tonglayo optihai ke tumuno norok nai tongna mojong ke chini channel subscribe tumuno khlaya kho ke subscribe khlaina bagi kobok nai ngai phaidi khaponi tripri takuk tei bukhro sung tabuk tinini nangmani kokosung hablayana abongkha optihai chung jottono saimono tripra hastini bebak lukorok no kabang kukno bubagra no chajaknai tongo nei aboni bagai bubagra no kabangma borok rok no kma jakna muchung jakya jafrphano bubagra no loge manai mang togna muchungo aboni bagai social media ni dal bidal group rogo bubagra product ni xyz dal bidal security force commando force aptahai kabang manosu bubagra ni buskang uklok security sanlai mani koktuma rokbo sung sanlayo tamani bagai hinke chini paithak ni bobagra 186 bobagra product bikram kishore manikko no chini tipra sarak kama jakna musung jagya aboni bagai no apti hai xyz dal bidal ni security rok chini tipra sarak sanlai mani kok ahir ba khapani tripita hokte bukhro te kaisa ke bobagra no sung kisa ke no hamya bai kolob jagai podre por mani rok sung khnao a jagao bo ahai no hai chini tipra sarak samung sitra tangnai rok bubagra no kaisoman no karibo bemar hamya bai kobol jagai kiri jaknani siniti prasarok belai no kiri jago a jago siniti prasa bubagra no hamjaknai dal bidal chela burei sikla sikli bura buri chuk cherai khorai kabang kuk no bubagra no tamni bagai dati kaijagya hwnlai mani kok rok chung khnalayo dati jesugman sak dati kaijagrani bagai siniti prasarok musung jago dati kaijagai siminya dati cherai rok bo khaijagna musung jago tamni bagai ke tumungno bubagra ni jorao samu sarai manya phano buskangni jorao chini tipra sara boni busani yak romui phano himnani phan ungthung thansa khlainani phan ungthung alamano mannani bagai chini tipra sara bubagra product no dati kaijarna musung jagbayo norokni wansukmu bahai bubagra product bikram kishore manikani kailabarini kokno rogai tapokdi chini tripri khorani comment box o comment khlai nroi wan sukmung sarani bagai hinkhei tirin bagai ahai no hai asunung situng chini mangbli no share khlai di like khlai di tei nroni wan sukmung ni kok chini comment box o comment khlai di hini tripri khorang nai tongnai takhuk tei bukhuro no kobokna musungo tirin bagai ahai no hai asunung situng jotono chibai ya phare hambai jotono